Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, los yog tag nrho rau ib tsoom saib sawv daws nyob rau saum huab saum cua, los yog hais tias kuv cov kwv tij kwv npawg txhua leej txhua tus. Nej sawv daws nkag los hauv kuv daim clip video no lawm txhob rawm maj tawm. Nyob rau tom ntej no kuv yuav coj nej mus saib peb lub liaj, coj mus saib txog ntawm kev hloov pauv ntawm peb lub liaj txij thaum xyoo 2000 los mus txog rau 2021 no, hais tias nws muaj kev hloov pauv deb npaum li cas. Kev hloov pauv ntawd kuj tsis yog yus yog tus tswv liaj hloov pauv, los kuj tsis yog hais tias ib tug tib neeg twg hloov pauv. Nws yog kod ken ntawm thaj mab xaj yog tus hloov pauv na yom. Tej laus hais tias yog lub ntuj yog tus hloov pauv. Yog li no kuv coj nej mus saib tag nrho hais tias lub liaj los txij rau qhov twg qhov twg, es nim no ho tshuav txij qhov twg qhov twg lawm xwb thiaj tseem zoo dua thaum ub los rau tam sim no nws hloov pauv deb npaum li cas. Kuj yog tau lub sij hawm ntev kawg nkaus no yom, kuj yog tau 21 lub xyoo, thaum xyoo 2000 los txog 2021. Tab sis vim yog thaum ntawd los yog tias ob peb xyoos nram ntej kuj tsis muaj txoj kev vam meej, sawv daws tsis muaj txoj kev vam meej. Yog li no kuj tsis muaj lub sij hawm yuav los mus nrhiav thiab yuav los mus yees rau nej sawv daws tau saib thaum nyuam qhuav hloov pauv tshiab tshiab. Li no hnub no kuj yog ib lub sij hawm zoo, kuv thiaj li tau muab qhov no coj los mus tham rau nej sawv daws tau mloog tau saib nyob rau hnub no. Yog li no nej sawv daws caum kuv mus saib lawm tim lub liaj seb nws ho zoo li cas na. Peb lub liaj ces kuj, zaum no kuj tshuav li ib qho ntsuab theem qis zog no raws ntug dej no rau puag pem lawm na. Hnub no nplej kuj yog loj loj kawg li lawm thiab, vim rau qhov tias peb twb cog tau yuav muaj peb lub hlis tam sim no rau hauv liaj yom. Nyob toj siab ces ua ntxov ntxov na, los rau puag nram no, ib yam nram no. Yog li no kuv coj nej mus saib tim liaj kiag seb ho zoo li cas na. Los txog ntawm tus dej no na, kuv yuav los piav ntawm tus dej no me ntsis rau nej. Lub caij nyoog puag thaum xyoo 2000 los yog ua ntej ntawd los rau 2001 2002 ntawd, sij hawm ntawd tus dej nws ntws los ntawm no no na, los ntawm qhov no los rau pem tsob qab ntoo no, kiv rau pem, rau pem ob lub zeb dawb dawb pub pem qaum choj pub pem na, tus dej nws kiv los li no na. Tab sis yeej vim yog nyob rau xyoo 2002 2003 ntawd kuj tsis nco qab zoo tiag xyoo twg tiag na. Thaum ntawd ntuj tau los nag loj heev yom, tab sis ntuj los nag nws kuj tsis los nruab hnub, nws los hmo ntuj. Ntuj los nag loj heev thiaj li ua rau tus dej no tau txav ntawm qhov no los mus nyob rau tom no lawm. Vim rau qhov tias dej loj heev ces dej cia li, ib yam Nplog hais lab xwj na yom, nws cia li txiav ncaj ncaj pem los rau qhov no lawm xwb. Dej no nws txiav ua pob zeb los li no. Yog li no thaum dej tsis tau ntaus ntawd nyob ntawm zaj ntawm pob zeb ntawm no los yog tus dej nej pom ntawm no, yog peb cov liaj na, yeej yog peb cov liaj tag nrho huv si no ntawm ob peb lub pob zeb loj tsawv ntawd los mus rau ntawd, rau ntawm pawg ka la mas ntawd theem siab zog saum toj saud. Puav leej yog peb li liaj tag nrho, tab sis mas yeej vim yog hais tias dej loj dhau lawm ua rau kwj deg cia li txawm nyob rau hauv nras liaj lawm. Yog li no peb thiaj li tau muab qhov ntawm no los yog muab peb cov liaj no rhawv ua tus kwj deg tshiab na, rhawv tus kwj deg tshiab txhawm rau qhov kom txhob pob mus rau sab tom liaj tod ntxiv lawm. Yog nyob rau thaum ntawd peb kuj tshem ib co pob zeb ntau tag zog thaiv rau sab tim ntug dej sab tid, Yog tiam sis yeej vim yog tias dej loj los tau ntau xyoo nyob rau lub caij tom qab no thiaj ua rau cov pob zeb no mus tag lawm, thiab tus dej no thiaj los zoo li no lawm na. Yog li no kuv coj nej hla mus saib kiag lawm sab tim dej sab tid sab tim liaj kiag seb yuav piav kiag ib qho zuj zus hais tias yog liaj txij li cas li cas tiag yom, thiab nws puas mus rau li cas li cas tiag. Thaum xyoo 2000 ntawd nws, 2003 ntawd nws puas txij li cas, dhau ntawd los nws ho puas txij li cas no. Xws li kuv twb tau hla sab tid los lawm yom, hla sab tid los ntawm tus dej tau kuv piav na, peb cov liaj ces los kiag ntawm tus dej no ntag na, kiag ntawm tus dej no kev los mus rau ib zaj ntawm ntug tsob ntug ntoo no los rau zaj no rau pem no lawm. Tej no tej tiaj tiaj no puav leej yog liaj huv si, tej pob zeb sawv dawb vog no yeej yog liaj nkaus xwb na. Tab sis dej loj lawm ces dej muab pob zeb txhub tag rau ces kuj yog ua tsis tau liaj lawm. Thaum qhov siab zog tauv nroj tauj qaib no los puav leej yog zes liaj tib si. Tej qis zog no ces yog zes liaj tag nrho tib si lawm. Zoo li koob thaij tsis pom tseeb na. Koob thaij pom tsis tshua tseeb thiab nej lam saib na cov phooj ywg. Siv koob thaij xov tooj xwb ces yeej tsis pom tseeb npaum li cas na, tsuas lam saib xwb na yom. Yog li no, thaum xyoo 2000 2003 ntawd ntuj los nag loj heev ntawd, ua rau puas tag nrho liaj ib cheeb tsam no na, cheeb tsam me ntsis no los rau muaj ob peb zeg ntawm no, ob peb zeg ntawm qhov pob zeb dawb vog no rau pem no. Yog li ntawm tej qhov qis zog no, qis zog nej pom no, mus rau qhov no puag nram tsob ntoo lwg zaj puag nrad, yeej tseem zoo ua liaj tag nrho na. Peb yeej tseem ua liaj los mus, tab sis kuj yog tau lub sij hawm ntev xyoo kawg nkaus los rau thaum xyoo 2014, 15 ntawd kuv kuj tsis nco qab zoo thiab na. Ntxim li yuav yog 2013 los yog 2014 los 15 ntawd peb xyoo no na yom. Tsis nco qab zoo vim qhov yus tseem yog me nyuam yaus thiab ces yus kuj tsis tau npas thwv cia hais tias nws yog xyoo twg tiag tiag. Cov laus nyob cheeb tsam no ze ntawm no lawv yuav nco thiab lawv yuav paub hais tias ntuj los nag loj ntawd yog lub sij hawm twg lub xyoo twg no na yom. Yog li no, nws puas me ntsis li no na, ces thaum xyoo 2014 los 15 ntawd na yom, rov qab los nag loj ib zaug ntxiv, rov qab los nag loj ib zaug ntxiv tab sis kuj yog los hmo ntuj ib yam nkaus thiab yom. Tsuas paub tias koj pw hauv tsev ces tsuas hnov vij vooj vij vooj vij vooj xwb na. Thaum hais tias nrov vij vooj vij vooj nag los li ib xuab moos ntau ntawd xwb ces yeej hnov dej loj, pob zeb nrov dig dawg nram hav dej loj lawm xwb, vim rau qhov tias peb lub zos no nws kuj nyob pem qaum dej na yom, nws nyob pem qaum dej, ob tug dej los sib tshuam nram qab zog. Yog li no, tsuas hnov pob zeb nrov dig dawg kij kloog puag nram hav dej xwb, vim rau qhov dej loj li loj xwb, tab sis tsaus ntuj kuj tsis muaj leej twg tuaj mus xauj tias yog ua li cas zoo li cas na yom. Yog li no thaum ntawd ces thiaj li ua rau ob peb zeg ntawm no, theem qis zog na, theem qis zog nej pom no los rau qhov no, qis zog no txhub tag nrho thiab. Nws txhub kuj tsis txhub ntau npaum li cas tab sis nws muab pob zeb coj los txhub tag rau no na yom. Los yog tias nws los ntaus ib co av mos tawm tag es pob zeb tawm tuaj, vim rau qhov tias teb chaws no pob zeb nyob ntiav xwb. Yog tias thaum av mos tawm tag lawm ces yuav tawm pob zeb tuaj lawm xwb. Ces cheeb tsam no peb cia li ua tsis tau liaj li lawm thiab na, nyob rau qhov tiaj zog no na yom, vim rau qhov pob zeb li pob zeb xwb na. Pob zeb dawb vog li nej pom ntawd xwb na. Pob zeb xwb na tej no. Thaum ua ntej thaum 2015 rov qab rau hauv los yog tias 2014 rov qab hauv, tej zaum no peb tseem ua tau tag nrho tib si na. Ua tau tag nrho tib si los mus rau no, qhov qis zog qhov siab zog mas nws yeej xub puas thaum xyoo 2000 tawm na yom. Yog li ntawd nyob rau thaum ntawd, ntawm no kuj yog ib zes liaj na, qhov no qhov qis zog nej pom na, qis zog los no rau qhov zoo yam muaj ib lub pas iav no. No kuj yog zes liaj, kuj yog zes liaj zoo nkauj kawg nkaus thiab. Tab sis thiab nyob rau thaum ntawd ntawm no muaj ib lub pas, peb hu ua pas npoos no na yom. Ntxim li yuav yog thaum ub lawv ua tsov ua rog es lawv tso npoos na, tso npoos npib, es no zawj ua ib lub pas peb hu ua pas npoos no na. Ces nyob rau ntuj los nag thaum xyoo 2014 15 ntawd ces kuj ua rau pob zeb los txhub tag rau hauv lub pas npoos no. Txhub tag pas npoos na, nej pom no pob zeb pawg lug li no xwb. Qhov no ces yeej yog liaj nkaus xwb na, tab sis pob zeb los txhub tag li no. Thiab ua rau qhov no cia li ua kiag ib tug kwj deg no thiab na, ua tus kwj deg me li no rau pem nrad lawm. Yog ib pliag kuv mam li coj nej mus saib pem hau pem hais tias ua kwj deg los li cas no, es peb ho muab kho me ntsis li cas lawm. Ces zes liaj kuj los mus tag nrho rau qhov no, rau ntawm cov tauj qaib ncaj ncaj qhov kuv tsom rau nej saib no rau nram, puag nram tsob ntug ntoo puag nrad na. Ntoo puag nrad los mus, thaum ntawd mas kuj tseem ua tau na. Thaum xyoo 2011, 2011 los mus rau 2012 ntawd na kuj tseem ua tau, tab sis thaum tias ntuj los nag loj loj ntawd tag ces ua rau cov liaj no cia li puas tag, ua tsis tau li na no na. Kiag ntawm qhov kuv sawv no lawm pem yog ib zes liaj na, yog zes liaj kiag. Pem qhov kuv tias pas npoos pem yog zes liaj tab sis yeej vim yog tias nws puas lawm ua tsis laib lawm yom. Ntxim yuav yog qhov no, qhov siab zog no, qhov tiaj zog rau pem na, yog ib zes liaj. Kiag los rau qis zog no los kuj yog ib zes thiab. Ntawm qhov ntug tauj qaib ze ze nej pom no los mus rau nram no tib si yog zes liaj, los rau tej no sis zes liaj tab sis ua kwj deg tas li lawm, vim yog dej loj dhau lawm ces ua rau liaj piam tag. Los mus rau cov hav nroj fab nej pom ntawm no, cov hav pos tshauv pawg lug no ces puav leej yog zes liaj, ib zes liaj no qhov no pem tod lawm, puag tom ntug dej, tus dej nkhaus pem tim cov ntoo tid los mus rau ntawm tsob hlwb zaj no, ntawm tsob hlwb zaj no nram na. Tab sis mas ua no qhov no ces txwm tau tias nws los txhub tas, txhub tas ces zaj no pob tas rau dig ces cia li muab tso tseg xwb na. Cia li muab tso tseg, yog ua liaj yeej tseem tau thiab tab sis yuav tau kho, yog yeej yog tsis yooj yim thiab na yom thiaj li yuav ua tau. Los mus rau tag nrho qhov no rau nrad, tag nrho lub loob no rau puag nrad. Lub loob no puag nrad ces yeej yog liaj nkaus xwb na. Thaum ub ntawm lub hawv twm no yog ib zeg nyob qhov no kiag nram qab hawv twm ntawd, ib zeg kiag nram hav yuav luag kawg nrad yog muaj ib zeg loj nrad thiab na. Peb hu ua zes liaj loj ces zes nram qab liaj no na yom. Los mus rau theem ib nyag siab zog tom tsob hlwb zaj tom no nej pom tom no, puav leej yog liaj tag nrho huv si. Tab sis zaj no ces kuj yog tias ua kwj deg tag li no thiab pob txheb pob zeb los txhub tag li no los yog tias pob zeb tawm tas li no mus rau nram no, ua liaj los yeej tseem tau thiab na, tab sis tej ntswg liaj tiaj tag pais tag, ces ua rau peb cia li tsis muab ua liaj lawm xwb na. Los rau qhov no kiag, zes no kiag, zes no ces nyuam qhuav txhub sai sai nyob rau tom qab no xwb na. Txhub sai sai nyob rau tom qab sai sai thaum xyoo uas tau ob xyoos tas no xwb na, ob xyoos peb xyoos tas no xwb yom. Zes no txhub sai sai no xwb. Cov piam thaum xyoo 2015 rau hauv rau xyoo 2000 no ces tsuas piam li qhov kuv tso nej saib no yom, thiab muaj ib co nyob rau tom no na, cov qab xyoob tom no, tom no los kuj muaj rau xya zes tom no, kuj yog piam tag, ua tsis tau. Tom no yeej tseem ua tau thiab tab sis vim rau qhov tus kwj deg sab pem qaum xyoob pem, nws thaum twg ntuj los nag loj ces nws nyab los mus ces nyab tag nrho cov liaj tom no ces ua rau nplej kuj tuag tas li tias dej kuj muab nplej ntaus lawm tag, ces kuj tsis tau na. Cia li no thaum ob xyoos peb xyoos tag no ntawd, thaum xyoo 2018 ntawd sub yom, thaum ntawd ces dej kuj los loj ib zaug ntxiv thiab na, ua rau zaj no, lub zes liaj no txhub tag nrho, txhub tag nrho tib cov pob zeb nkaus xwb. Ces peb nyuam qhuav los muab cov pob zeb no nrau kiag nyob rau xyoo no thaum caij ntuj qhua ntawd xwb. Thaum caij ntuj qhua, peb muab nrau kiag los tso rau qhov no xwb na yom. Rau tso qhov no li no, tso ib pawg ua tus ntsig liag li no thaiv, khwj hais tias kom dej loj los txhob los dhau rau tom no ntxiv lawm, kom tsuam qhov no mus nram xwb na yom. Thaiv li no. Ces kuj yog tias muab tsheb nrau tawm los mus xwb na, puav leej yog pob zeb nkaus xwb na. Ces zaj no yog tias tsis muab nrau tawm ces ua tsis tau liaj na, tab sis muab nrau tawm lawm li no lawm ces zaj no yog ua liaj lawm kuj rov qab ua tau lawm thiab na yom. Ces kuv yuav coj nej mus saib lawm pem toj ntxiv pem ntxiv na. Pem toj pem lub hauv paus tias tus kwj deg no me no los li cas no na yom. Los txog ntua ob peb zeg liaj ntawm no, ob peb zeg liaj no kuj yog piam thaum xyoo 2018 los mus na yom. Tab tom hais tias peb cog cov nplej yuav luag luaj yam li no thiab na, cog tau cov nplej yuav luag luaj yam no yom, thaum lub 7 hli ntawd. Ces kuj yog ntuj los nag hmo ntuj yam nkaus, kuj ua rau dej loj kawg nkaus li thiab. Nyob rau lub sij hawm ntawd ntawm no ua peb zeg liaj na, ib zeg no qhov pob zeb dawb vog no, ib zeg pem toj zog qhov pob zeb dawb vog pem toj no, thiab ib zeg rau puag tim cov hav nroj txias nroj liab pob dawb dub tid na yom. Ua peb zeg liaj rau qhov no, tab sis xyoo ntawd kiag xwb, xyoo 2018 ntawd kiag xwb ntuj los nag loj kawg nkaus ua rau pob zeb los txhub tag nrho zeg liaj no li no, li qhov nej pom no thiab na. Txhub ntau kawg kiag, ua rau peb cov nplej thaum ntawd xyoo ntawd ces xub zeb pob zeb muab txhub tag rau no ces pom qhov tsob tshwm xwb na. Ces tam sim no ces yeej ua tsis tau li na, yog tias yuav ua ces yeej yog hais tias muab tsheb kaus tuaj mus kaus cov pob zeb no tawm kom tag seb ua puas laib xwb na. Qhov yuav laib mas ntshe tsawg lawm xwb na yom. Los mus rau zes no ib yam nkaus. Zes no ces kuj yog ib zes liaj thiaj tias qis zog zes pem toj pem, qis zog zes pem toj pem. Ces ntuj los nag ua rau dej loj thaum xyoo 2018 ntawd ces ua rau cov pob zeb no los txhub tag li no thiab na, ces tshuav ib nyuag niam ces kaum me me li no xwb na, zes liaj na, li qhov nej pom no xwb na. Ces xyoo ntawd ces kuj yog piam ntau kawg nkaus thiab na, xyoo 2018 no na, kuj yog piam ntau kawg nkaus li thiab, tab sis yeej ua tsis tau li cas li na yom. Kawg kav liam xwb vim rau qhov tias tsis yog hais tias ib leej twg txhob txwm ua rau yus los yog li cas, nws yog kod ken tham mas xaj, tham mas xaj mi kas piaj pees na yom. Ces nws cia li ua zoo li no lawm xwb. Tus nyuam dej pas tag kuv tias dej los tom liaj ces puag nrad na, puag nrad. Ze no kuv nce txog pem ze ze ntawm hauv, hauv ces ntawm qhov pawg pob zeb dawb paug no na yom. Zaj no ces ua kwj deg tag na, tab sis thaum ua ntej xyoo 2018 ntawd mas tej no tsis muaj pob zeb os, zes liaj xwb na. Tus ntsig liaj ces los kiag ntawm uas ob peb lub pob zeb dawb ntawm no, ntawm ob peb tsob qos dej ntawm no los mus rau ntawm tsob tauj ntawd na yom. Tus ntsig liaj los mus rau ntawm tsob nroj txias no, txiav li no ntawm qhov theem siab zog ntawd rau tom no na, zes liaj na. Tab sis ib yam hais ntawd pob zeb los txhub tag rau ces kuj cia li zoo li no na. Tej no ces yog av zoo zoo, av dub av zoo zoo, nplej zoo zoo xwb na, tab sis dej los muab pob zeb txhub thiab muab cov av no ntaus tawm tag ces muab pob zeb coj txhub tso pawg lug li no cia xwb na. Qhov no ces ua kwj deg li na, qhov no na. Ces kuv yuav coj nej mus saib pem toj no seb tus dej ho faib los mus li cas lawm na yom. Kuj yog hais tias pob zeb ces du dam tej no xwb. Ib yam peb hais thooj nas kais pes leej thoob thiaj pes lawm yom, nram liaj dhau mus chaw ncig ua si na. Thaum ub mas tus dej mas mus puag tid na, puag tim qab ntoo tid na, tsob qab ntoo Mem Kheb los yog Meb Xam tid ob tsob qaum txiv xob ntawd rau tod tid mus nrad lawm, tab sis ceeb vim yog ib yam pas tau kuv piav rau nej ntawd na yom. Dej ntaus qhov no muaj ceem dhau lawm ces peb cia li muab qhov no kho ua ncaj ncaj rau puag nrad xwb na, tiag tiag mas tus dej nkhaus puag tid na. Puag thaum lub sij hawm ntawd kuj yog tias puag thaum ua ntej ntawd neeg tsis tau coob na yom, vim ces kuj yog tus dej no mus qhov no tid na, tab sis nyob rau lub sij hawm ntawd mas cov liaj no lawv yeej ua tau ntev los lawm na, tsis paub tias xyov lawv ua xyoo twg los li lawm. Tsis paub tias lawv ua xyoo twg los li lawm. Tsuas paub hais tias thaum yus paub ces, yus paub ces yus pog lawv yeej coj los ua tej liaj no lawm. Yus pog lawv coj yus los nyuam qhuav coj yus los yug hauv lub zos no xwb, tam sim no yus twb muaj 30 tawm xyoo no, cov liaj no twb ua tau 30 tawm xyoo no. Xyov ua ntej ntawd xyov pes tsawg xyoo tsis paub li thiab na. Kwj deg du dam puag hauv xwb na cov pob zeb no na. Cov pob zeb no puav leej yog ntiav tsheb tuaj xyeeb hauv ntug dej loj hauv los na yom. Xyeeb hauv los thaiv rau qhov no, thaiv rau qhov no. Coj nej mus xauj pem toj zog na. Mus kev xwb co co lam saib na cov phooj ywg na. Lam saib xav li cas na. Los rau qhov no ib yam nkaus. Thaum xyoo 2018 los yog ua ntej xyoo 2018 ntawd me ntsis ntawd, nyob rau zaj no ces ua ib tug ntswg siab siab tsawv, ua lub tsag siab tsawv qhov no, qhov no mas yog tsag siab kawg nkaus. Ntawm lub tsag rau hav dej yeej tob kawg nkaus ib yam li nej pom no yom. Tab sis lub tsag ntawd nyob puag tom ntej no na, puag tom ntej no, ces tus dej los ntawm ib sab tsag rau nrad lawm. Los ntawm ib sab tsag los yog tias kuj los kiag ntawm taug pob zeb no rau nrad lawm. Ces nyob rau ntawm no lub tsag no kuj yog lub tsag ntev ntev los rau ntawm tus kwj deg no mus rau ntawm ob tsob uas pos tshauv ntawd na, ob tsob pos tshauv ntawd lub tsag muaj ib tsob ntoo daj nyob rau qhov no. Muaj ib tsob ntoo daj nyob rau kiag ntawm qhov ncaj cov tauj kub rhuab, cov niag tauj qaib no los yog cov pob zeb no. Tab sis ntuj los nag xyoo no, xyoo 2018 ntawd kuj tsis yog yooj yim kiag thiab. Kuj ua rau tus dej no, ua rau tus dej no faib kiag ob tug thiab na. Tus dej no faib kiag ob tug, lub hauv dej pas tas kuv qhia rau nej tias ua liaj ua kwj deg tas nrad na yom, nram tus twm nyob no na. Ces dej muab qhov no rhawv ua kiag ib tug kwj deg tshiab mus li no, pob zeb du dam li no nrad li nej pom qhov no. Ces nyob rau sij hawm thaum dej nyab tag ntawd ces zes liaj hauv no kuj yog zes liaj loj thiab na. Kuj yog muab ib ya ib sab ntawm no ntos mus tag thiab xub zeb txhub tag ib sab zes liaj loj ntawd. Nyuam qhuav yog peb nyuam qhuav tuaj muab kauv tawm thaum lub caij ntuj qhua xwb thiab na yom, ces zaum no nyuam qhuav ua liaj li no xwb thiab na. Ces los rau qhov no, qhov no ces ua kwj deg kiag na, ua kwj deg kiag los ntawm cov pob zeb ntau no rau nram no na. Tab sis kuj ua rau yog hais tias tsis kho ces kuj yuav piam mus li na, thiab tseem yuav piam ntau tshaj qhov qub mus ntxiv na. Yog li ntawd thaum ntuj qhua thaum lub ob hlis peb hlis ntawd twb thiaj li ntiav tsheb cov tuaj mus kaus cov pob zeb tod los mus txhub rau zaj no tag nrho li no na, ua tus qha khu siab siab li no. Yog tus qha khu siab no loj kawg nkaus thiab tus qha no, pob zeb pob zeb xwb na. Ntiav lawv kaus los txhub qhov no rau nram qhov tab kuv sawv nram ntej zog nrad mas lub pob zeb loj nrad mas kuv hais yuam kev rau nej tias kaus xwb na, qhov nrad tsis yog kaus, qhov nrad yog ntej ua pob zeb los txhub xwb na yog. Nram pob zeb nram rov qab pos tshauv qhov kuv xub sawv na, tsis nco qab zoo na, qhov nrad yog dej ntaus los txhub nkaus xwb os, cov pob zeb loj nrad na. Ua ntej ntawd yeej tsis muaj li os, tab sis mas xyoo ntawd dej cia li muab ntaus txhub xwb na. Ces cov pob zeb no ces kuj yog dej ntaus los txhub nyob rau phab ntawm tus dej ntws ntws no na. Dej ntaus los txhub rau qhov no ces, ces no wb muab zaj no kaus coj los thaiv rau qhov no tag, ces dej kuj tseem xau ntws qhov no ib yam nkaus na. Tseem xau hauv qab pob zeb no ntws tawm nrad tab sis mas tsuas yog tias ntws tsis loj lawm xwb, vam hais tias ntev mus tom ntej no nyaj yuav tsis xau lawm yom. Ces nws zoo li no na, kev piam sij nyob rau ntawm xyoo 2000 los mus txog ntua rau xyoo 2021 no nws kuj muaj kam piam sij ntau kawg nkaus li no, ua rau peb cov liaj kuj yog tas ntau kawg nkaus li thiab. Tom qab xyoob tod los kuj yog muaj rau xya zes tod kuj yog tib co zes liaj zoo zoo, av zoo zoo, nplej zoo zoo xwb na, tab sis kuj yog piam tag. Los mus rau peb cov ob peb zes liaj no ib yam nej pom ntawm no, tej no yeej tsis rau chiv dab tsi li no, tej no yeej ntsuab xwb xiab tau nyo thiab no yog. Kom zoo zoo kuj tsis zoo tab sis yeej yog pab phej zoo lawm thiab. Kuj ua rau, kuj yog ib qho thiab tias khuv xim kawg nkaus li thiab tab sis yeej ua tsis tau li cas li na, kawg kav liam xwb. Cov laus ces luag kuj hais tias yog lub ntuj no xwb na yom, tab sis tseeb tiag lawm tsuas lam pov rau lub ntuj xwb, nws tsis yog lub ntuj na. Nws yeej yog leej tib neeg ua xwb. Leej tib neeg no mas kuj tsis yog nej ib leeg ib tug twg los yog tias yog peb ib tug twg, nws yog tag nrho sawv daws, nws yog tag nrho sawv daws los mus ua rau, tag nrho sawv daws los mus ua rau tham mas xaj luag tias muaj kav hloov pauv na yom, muaj kav hloov pauv. Tshav kub ces tshav kub dhau lawm, los nag ces ho los nag dhau lawm. Ua li no na, ces thiaj li ua rau muaj kev puas tsuaj ua ntu zus los mus zoo li no. Vim rau qhov hais tias ua ntej ntawd lawv yeej ua liaj los lawm ua ntej ntev thiab ntau xyoo ua cas tsis puas. Tom qab hais tias cov neeg no coob zuj zus tuaj, muaj kam khwv noj khwv haus tsim hoo caav hoo nga ntau ntau tuaj, ua rau tham mas xaj muaj kav piaj pees huab cua, muaj kav hloov pauv. Yog li no thiaj li ua rau muaj kav piam sij zoo ntau zoo li nej qhov pom no na. Kiag ntawm zaj nplej zoo zoo no mus rau tag nrho ib sab nrab zaj nplej zoo no rau nrad, pov leej txhub tag nrho na. Peb zem liaj ces los kiag puag pem qhov kuv sawv pem no na, qhov kuv sawv no los mus rau nrad, rau qhov no tod rau nrad tab sis mas dej ntaus dej xa maj nyab puag tod los mus txhub kiag zaj no, zaj qis zog zoo li tus kwj hoob no tod ces pob zeb li pob zeb xwb na qhov no tod na. Lam tuaj nroj npog tas no nej tsis pom xwb na, yog tias thaum twg yog nroj tuag tas ces pob zeb dawb paug xwb na tej no tod na. Pob zeb du dam xwb. Ces zaj no ces txhub tag, peb txhub tas tsuas yog tias peb ntiav lawv cov tsheb laij teb ntawd tuaj muab thawb tawm lawm xwb na qhov no na. Tuaj muab qhov no, cov no xub zeb no thawb tag rov qab mus thaiv tus ntswg tid tag xwb thiaj rov qab tau tsheej ib zeg liaj li no na. Cov phooj ywg, kuv coj nej los saib li no xwb hais txog ntawm kam puas tsuaj vim kod ken tham mas xaj los yog tias vim, yog hais tias muab hais tiag tiag ces nws yog vim kas kab tham khoom mab nub no, luag hais ntawd li ntawd yom. Kas kab tham khoom mab nub ua rau tham mas xaj muaj kas piaj pees, ces thiaj li ua rau tej liaj tej teb piam sim tag ntau npaum li no. Qhov no lawm pem los sab ntug dej no lawm pem los yeej piam ntau tas zog na, tab sis kuv tsis coj nej mus saib lawm. Kab no pem yeej piam ntau tas zog. Cov liaj pem no ces ib zeg yeej piam ib tog, ib zeg piam ib tog li peb plaub mev rau pem li na. Cov liaj theem siab zog saum no puag pem, muaj qee ze pem luag pem los cia li piam lawm ua tsis tau li lawm thiab. Tej ze loj tsawv los dej cia li muab phua tag ua tej ze me me lawm xwb ces cia li tsis ua tau lawm na. Yog li ntawd, nyob rau sij hawm tshiab los yog tias hnub tshiab, kuv ho mam li tham txog ntawm qhov hais tias vim li cas tham mas xaj no muaj kas piaj pees, yog, thiab nws muaj kas piaj pees li cas, tus dab tsi ua rau nws piaj pees es lub ntuj no thiaj li los nag. Ces los nag dhau lawm tshav kub ces tshav kub dhau lawm, tshav kub thaum twg tuaj ces zoo yam li muab yus mus kaw rau hauv lub tsev iav mam li tso tshav kub rau xwb na, nws tshav kub npaum li ntawd na yom. Nyob rau vib thab nyas xaj ces lawv tias pab kod kas hwv keub no yom, pab kod kas hwv keub no ces nws kub npaum li muab koj coj mus kaw rau lub tsev iav mam li tso duab tshav rau na, nws kub npaum li ntawd na. Yog li no nej ib tsoom saib sawv daws thov ua tsaug rau nej, kuv thov ua tsaug rau nej tag nrho txhua leej txhua tus uas nej caum kuv los saib kuv daim clip video no na. Vam tias nej yuav caum kuv thiab txhawb kuv nyob rau yav tom ntej no. Nyob rau clip video tom ntej no kuv yuav los hais txog hais tias yog ua li cas thiaj li muaj kas piaj pees zoo li no na yom. Ces peb sib ntsib dua na cov phooj ywg na.